A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh orqc, gorngv taux tin deic douh nyei jauv. Mbuo mingh taux baamh mienh jiez gorn ngaengc Ziouv. Baamh mienh jiez gorn maiv oix muangx waac. Baamh mienh jiez gorn oix zoux maux, oix hnangv Ziouv. Aav dangh mbuo gorngv taux m'deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 书名. 书名 se mbuo gorngv sou-mengh fai cuotv mengh nyei sou, haaix dauh yaac hiuv duqv nyei sou benx mbuox orqc. Hnangv naaic mbuo gorngv 书名 se benx sou-mengh, fai benx yietc nyungc mingh taux haaix, haaix dauh yie gorngv taux mv buonv sou, haaix dauh yaac hiuv duqv nyei. Naaiv se cuotv mengh nyei sou wuov nyungc waac orqc, mbuo gorngv 书名. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jiez gorn Ziouv zeiv ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiv dauh m'jangc Aa^ndam jiez gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix-mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. zueiz Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic mbuo gorngv taux m'sieqv dorn caux naang gorngv waac nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv naang jiez gorn naaic Ewaa bun ninh nyei hnyouv ziang naaic maiv dingc, samh soqv liuz ziang naaic laaic Ziouv. M'sieqv dorn caux m'jangc dorn se mv fih hnangv. Ziouv yaac zeix mbuo daaih baac baac bun mbuo mv fih hnangv. Naang naaic m'sieqv dorn, m'sieqv dorn muangx liuz, m'sieqv dorn yaac dau. M'sieqv dorn jienh muangx mienh gorngv naaiv gorngv wuov, coqv-huv nyei waac mbuo gauh jienh muangx. Se gorngv maaih dauh daaih mbuox mbuo gorngv, Meih lorqc aac, yie maaih joux waac oix naaic meih, meih hiuv nyei fai? Haaix dauh dauh wuov, ninh mbuo gorngv hnangv nor hnangv nor nyungc, meih hiuv nyei. Mbuo ziouc normh ziouc liemh zeih daaih laic gorngv mv fiungc aqv, ziouc oix hiuv aqv. Mv nzunc nor, mbuo ziouc gorngv jienv mingh aqv. Gorngv mingh gorngv daaih, jaav nyei waac ziouc bieqc daaih. Dangh mbuo ziouc naaic gorngv jienv mingh dangh nor, ziouc naaic mv zeiz zien waac. Zien nyei nziex maaih deix, mv baac jaav nyei aengx gauh camv. Naang doix eix naaic liuz m'sieqv dorn, m'sieqv dorn ziouc dau. Dau liuz, naang aengx gorngv mbuox ninh, Maiv daic lorqc, Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic maiv zien aqv, meih mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Naang gorngv, Maiv daic lorqc. Mv baac Tin-Hungh gorngv za'gengh daic. Mbuo hnamv daaih haaix dauh gorngv nyei waac gauh zien? Gorngv zien waac wuov dauh, jaa-ndaangc donv mbuo, jaa-ndaangc mbuox mbuo ndaangc wuov dauh, dongh naaic dauh se benx hnamv mbuo wuov dauh. Mv baac naang aengx gorngv doqc Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh daaih gorngv bun wuov dauh m'sieqv dorn muangx. Tin-Hungh nyei hnyouv waaic, Tin-Hungh nyei hnyouv doqc haic, ciouv haic, njapv haic, mba'nziu pien haic. Mv oix bun mbuo nyanc se weic zuqc naaiv mbuo nyanc liuz mbuo haih guai. Guai corc mv gaengh gaux, mbuo haih hnangv Tin-Hungh nor guai aqv, mbuo hiuv nyei. Mbuo mienh aac, oix gorngv waac-huv nyei mienh aac, ninh mbuo zuov mv maaih mienh liuz ninh mangc ziangx wuov dauh mienh mingh lorz. Se gorngv yie caux wuov dauh mienh gorngv waac, mienh camv yiem nyei ziangh hoc yie mv gorngv. Yie zuov dangh ganh dauh nzuonx nzengc fai mv maaih mienh aqv, yie ziouc cienh jienv mangc gaax haaix zanc ninh ganh yiem nor, yie ziouc mingh lorz dauh mienh caux ninh gorngv, weic zuqc wuov dauh mienh naaiv hungh hec duqv gorngv, hungh hec duqv coqv, coqv dangh nor, bieqc mbuo nzengc mi'aqv wuov nyungc wuov. Naang yaac fih hnangv nyei, ninh mangc buatc liuz wuov dauh m'sieqv dorn benx zuqc haaix nyungc mienh, ninh ziouc daaih gorngv zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn buatc gorngv, O, Ziouv naaic za'gengh hnangv nor, hnyouv gengh ndongc naaic nyei waaic. Se gorngv ndongc naaic nyei waaic nor za'gengh mv benx niaa. Ziouc hungh ga'naaiv nyanc liuz haih guai nyei, haih hnangv Tin-Hungh nor. O, daaih ninh mv oix bun mbuo hnangv ninh nor guai, mv oix bun mbuo hnangv ninh nor za'gengh ndongc naaic nyei hiuv maaih cong-mengh mv baeqc. Orv, naaic ninh za'gengh nzaeng jienv mv bun mbuo nyanc se laaix hnangv nor lorqc. Mbuo muangx muangx daaih naaic mbuo nyei hnyouv za'naaic hnangv naaic, gunv hnamv gunv pien, gunv hnamv gunv gox jienv mingh aqv. Dauh sieqv dorn ninh ziouc hnangv nor hnamv. Naaic ninh mv oix bun mienh duqv longx, mv oix bun mbuo hnangv ninh nor, ninh se daaih hnangv naaic zoux. Mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx mbuo ziouc nqemh aqv. Nqemh liuz Ziouv mbuo yaac oix caux ninh doix-dekc. Meih gorngv heuc yie mv dungx nyanc nyungc, hnangv naaic ih hnoi yie bingx jienv nyanc liuz seix mangc gaax, yie haih ndongc meih guai nor meih ziouc hiuv aqv. Guai maaih cong-mengh, haih zoux cuotv ziex nyungc liuz oix maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, zoux ziex nyungc dongh waac mienh mv haih zoux nyei. Hnangv naaic dongh Tin-Hungh zanc-zanc hnoi-hnoi daaih caux ninh mbuo nziaauc, gorngv waac jiu tong nyei ziangh hoc, nor hoc naaic corc maiv gaengh maaih haaix nyungc sic bieqc daaih ciouv lunc. Mv baac yiem mingh yiem daaih, ninh mbuo haih mingh caux naang gorngv duqv yietc ndui nyei waac-huv an jienv naaiv. Ninh mbuo gorngv deix waac yietc zungv naaic mbuo nzutv zunv daaih gorngv. Hnangv mbuo gorngv nzutc nor gorngv nor se haaix dauh waaic jiex? Ei naang gorngv nor Ziouv waaic jiex. Dongh zeix mbuo daaih wuov dauh waaic jiex, mbuo ziouc mv nyanc. Naang gorngv mbuox sieqv dorn, meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong, meih mbuo nyei cong-mengh, meih mbuo nyei hnyouv nyungc-nyungc mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Weic naaiv ninh se daaih mv bun mbuo nyanc naaic maah, mbuo mv hiuv. Da'faanh mbuo haih gorngv waac gorngv dangh gorngv benx waac-sapv, gorngv dangh buatc m'zing nyapc nyapc nyei, gorngv dangh buatc buoz-zaux uv naaiv uv wuov, dongh naaiv nyungc mienh aqv, jienh dorh jaav waac daaih nduov mbuo. Dongh ih zanc nyungc waac naaiv, Saadaan gengh mienv yaac dorh mingh an jienv lomh nzoih juangc biauv nyei mienh gorngv waac ging-borqc mbuo, gorngv waac baeng mbuo cuotv bun mbuo leih Ziouv go. An jienv mbuo juangc laangc nyei mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei muoz-doic, dongh wuov haaix dauh maaih mau nyei dorngx, ninh dorh mingh zorqv naaiv nyungc nyim mingh zuangx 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 jienv mienh nyei hnyouv, zoux bun mienh nyei hnyouv naaic oix ngaengc, oix ngaengc mv gaux, aengx dorh mbuo nyei waac mingh coqv mienh, bun mienh caux jienv mbuo ngaengc Ziouv. Mbuo ganh mangc gaax maah, Ziouv gorngv haaix zanc nyanc duqv nyei, ninh naaic gaax haaix zanc nyanc mv duqv. Hnangv nor gorngv naaiv mbuo ganh hnamv gaax, gorngv daaih gengh yaac aax yaac mv zeiz nyei aqv. Ziouv gorngv daic nyei, cin-maanc mv dungx nyanc oc, daic nyei. Ninh gorngv, maiv daic lorqc. Zorqv waac yietc zungv jaiv nzengc, zorqv goiv nzengc daaih, zorqv mv deix waac mbienv nzuonx daaih, da'mbienv da'gangx gorngv, zoux bun m'sieqv dorn za'gengh hnamv, za'gengh mangc buatc, za'gengh dongz buoz gaeqv nyanc, aengx bun ninh nyei nqox. Ninh mbuo nyanc liuz liemh zeih ziouc nyaiv aqv. Liemh zeih ziouc gamh nziex aqv. Liemh zeih oix zuqc lorz ga'naaiv daaih pongx jienv, zorqv ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv. Se gorngv haih guai haih hnangv Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo nyanc baac ninh mbuo mv hnangv Tin-Hungh nor. Mv baac ih zanc mangc gaax nyanc baac liemh zeih ziouc benx zuiz-mienh, liemh zeih ziouc benx leih hlopv nyei mienh, liemh zeih ziouc benx baamz zuiz maiv muangx waac nyei mienh, ngaengc Ziouv dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Zeix mbuo daaih wuov dauh caux mv guen taux mbuo nyei wuov dauh, haaix dauh gauh hnamv mbuo? Domh mienh hnangv deix nor yaac gauh hnamv ganh nyei fu'jueiv. Laangz zaangc nyei mienh mv gunv gorngv waac ndongc haaix gaam mv baac ninh mv hnamv meih fu'jueiv lorqc. Mbuo ziex dauh zoux fu'jueiv nyei mienh mv dungx hnamv gorngv muangx ndor laangz nyei mienh coqv huv, gorngv haaix nyungc yaac baac gorngv daaih meih domh mienh yaac mv benx. Meih gaav laaic zoux ninh mbuo hnamv meih. Domh mienh naaic ninh zoux domh mienh nyei mienh naaic longx ciouv yaac baac ninh zoux daaih mv hnangv meih oix wuov nor, ninh mv haih guai, ninh mv haih ziangh duqv longx, ninh mv haih maaih sou-nzaangc, ninh mv maaih ziex nyungc dongh meih oix bun ninh maaih nyei. Mv baac maaih yietc nyungc domh mienh maaih nyei se domh mienh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mbuo ganh nyei fu'jueiv jiex. Maaih haaix nyungc sic yaac laengz guangc njormh jaax, laengz guangc lai-hnaangx nyanc, laengz guangc ziex nyungc nyei njien-youh weic mbuo nyei fu'jueiv duqv nyei. Ga'nyiec nyei mienh aeqv, haaix nyungc yaac haih gorngv nyei mv baac ninh mbuo haih zoux nyei. Ninh mbuo zoux maiv taux domh mienh zoux nyei gong, mv baac ninh mbuo jienh daaih coqv bun mbuo, caux domh mienh maiv horpc, caux muoz-doic maiv horpc, coqv bun mbuo i hmuangv yaac meih laaic yie, yie laaic meih. Dongh naaiv nyungc mienh mbuo zuqc faix fim, mv zeiz hnangv naaic haih hoic zuqc mbuo oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeih. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom-gux nguaix, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqorngv. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeix cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. cuotv koiv nyei dongh ndiangx. Tin-Hungh aengx zeix cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengx nyei biouv maiv dungx mingh seix. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi sieqv dorn mau nyei dorngx. Mbuo mau nyei dorngx se jienh muangx, jienh gorngv, liuz jienh dorh daaih la'guaih hnamv. Mbuo haiz joux hnyouv waac nor, mbuo dorh daaih hnamv loh, hnamv faaux, hnamv njiec, hnamv mingh, hnamv daaih, gong-gaangc hnamv, zong-zaqc hnamv, souv jienv hnamv, bueix jienv hnamv, zoux jienv gong mingh yaac hnamv jienv mingh, yangh jienv jauv, congx jienv congx yaac hnamv. Nyungc baav mbuo hnamv camv yaac nyei, nyungc baav mbuo hnamv camv maiv lamh longc. Hnamv liuz zoux bun mbuo haih baamz zuiz. Naang gorngv-baeqc nduov liuz ninh mbuo nyanc liuz liemh zeih i hmuangv ziouc lorz dorngx bingx mbuo ganh, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux. Ging-Sou gorngv taux dongh ninh mbuo baamz liuz zuiz aqv, zorqv ndiangx-normh lunx daaih, lunh daaih zoux junh pongx jienv. Dongh wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Ninh mbuo haiz Ziouv yangh jauv, ninh mbuo ziouc bingx. Naaiv se maiv dorh nyungc. Naaiv ganh nyungc mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo haiz Ziouv nyei qiex, mbuo a'hneiv haic caux ninh gorngv waac nziaauc. Mv baac ih zanc zoux haaix nyungc ga'naaiv maaih zuqc bingx? Mangc gaax naang gorngv nyei waac zien nyei fai, fai Ziouv nyei waac gauh zien. Ninh mbuo haiz Ziouv nyei qiex yiem wuov huingx gu'nyuoz yangh jauv, ninh mbuo ziouc biaux bieqc wuov ndiangx-dorn-fomv gu'nyuoz mingh bingx jienv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv hnangv daaih nor zoux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, zeix fin-mienh, zeix tin-dorngh yaac zeix deic nyuoqc, yaac zeix Aa^ndam Ewaa mbuo i hmuangv daaih, zeix naaiv norm huingx daaih bun ninh mbuo yiem, zeix ziangx saeng-kuv hieh zoih bun ninh mbuo gunv, bun ninh mbuo goux. Yiem ndaamv-lungh nyei norqc, yiem ga'ndiev koiv nyei mbiauz yaac bun ninh mbuo goux. Zorqv huingx bun ninh mbuo goux, maaih ga'naaiv-jaaix yiem naaic huingx gu'nyuoz camv nyei bun ninh mbuo yiem naaic mangc. Ih zanc Ziouv mv hiuv duqv Aa^ndam mbuo i hmuangv buangh haaix nyungc sic fai? Ih zanc Ziouv mv hiuv duqv gorngv Aa^ndam mbuo buangh haaix nyungc jauv fai? Ninh mv hiuv duqv gorngv Aa^ndam mbuo yiem haaix fai? Naaiv bun mbuo lomh nzoih tengx jienv corng mangc gaax. Zungv ga'naaiv Ziouv zuqc naaic gaax Aa^ndam, Meih yiem haaix laeh? Meih yiem haaix? Ninh mv haih yiem haaix lorqc, ninh daaih yiem naaic huingx gu'nyuoz. Ei mbuo mienh hnamv nor orqc, ninh daaih yiem naaic huingx gu'nyuoz. Norm huingx yaac meih ganh zeix daaih, yie ganh yaac meih ganh zeix daaih. Meih zanc-zanc daaih jienv meih hiuv nzengc haaix bung gorqv, haaix norm dorngx, haaix norm qongx meih hiuv nzengc. Ziouv hungh ga'naaiv zuqc daaih naaic gaax m'dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Mbuo hiuv nyei fai? Mv joux waac naaic ninh se bun cing gorngv Ziouv hnamv, Ziouv korv-lienh, Ziouv yaac bun ziangh hoc m'dauh m'jangc dorn, oix bun ninh hiuv duqv gorngv, ih zanc meih yiem haaix? Meih yiem yie mv bung fai? Meih caux yie yiem aqv fai? Meih cuotv yie mi'aqv? Meih corc sienx yie nyei fai? Meih corc benx cing-nzengc nyei mienh nyei fai? Meih corc benx ndau wuov maaih njang-laangc nyei mienh nyei fai? Fai ih zanc meih cuotv mingh yiem hmuangx wuov mi'aqv? Meih zuqc koux hlopv mi'aqv? Meih zuqc Saadaan geh mienv mbatc meih cuotv ga'nyiec mi'aqv? Ih zanc meih yiem haaix? Meih yiem jienv zuiz nyei gu'nyuoz zeiz nyei fai mv zeiz? Ziouv naaic se hnangv nor naaic, bun ninh hiuv duqv gorngv ziouc liemh zeih haih hnamv nzuonx gorngv, Ziouv aah! Yie zoux dorngc meih mi'aqv. Meih hatc yie wuov zungh biouv wuov, heuc yie mv dungx nyanc, yie nyanc mi'aqv. Yie yaac mv duqv gunv yie m'sieqv dorn. Ih zanc yie mbuo zoux dorngc meih mi'aqv. Tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Ninh yaac mv nyiemc zuiz, ninh yaac mv ko lo. Ninh gamh nziex daaih, ninh ziouc biaux bingx mingh. Ziouv cingx daaih naaic, Meih yiem haaix laeh? Ziouv naaic se mv zeiz Ziouv mv hiuv. Ziouv naaic se weic oix bun Aa^ndam hnamv longx. Ih zanc meih yiem haaix? Meih yiem yie nyei hnamv gu'nyuoz fai, fai meih yiem zuiz nyei gu'nyuoz? Ziouv hnangv nor naaic. Aengx maaih yietc nyungc oix bun mbuo hnamv taux, Ziouv se benx daaih lorz mbuo yaac njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Baamh mienh zoux dorngc zuiz gamh nziex jienv yiem, hnangv daaih nor zoux yaac mv zeiz, oix zuqc bingx jienv nzauh heix dingc zuiz nyei jauv. Mv baac Ziouv ganh daaih lorz ninh mbuo. Ziouv daaih heuc ninh mbuo. Ziouv ganh daaih zimh mangc gaax ninh mbuo yiem haaix. Se gorngv Ziouv mv hnamv nor, Ziouv buatc mi'aqv. gorngv ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo ngaengc maiv muangx Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv mv gorngv naaiv, Ziouv yaac mv guaix, Aa^ndam aac, meih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Yie gorngv nyei waac meih mv muangx. Ih zanc cuotv haaix nyungc sic daaih aqv. Ziouv mv hnangv nor gorngv nzengc nyei zaqc. Ziouv yietc ziangx nyei naaic ninh. Aengx maaih da'nyeic nyungc dongh oix bun mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv. Aa^ndam mbuo maaih i hmuangv, zoux dorngc yaac i dauh zungv dorngc, bingx yaac i dauh zungv bingx. Mv baac zoux haaix nyungc ga'naaiv ih zanc Tin-Hungh naaic kungx doix jienv wuov dauh m'jangc dorn naaic hnangv. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix? Ninh heuc jienv lorz jienv mingh, Meih yiem haaix laeh, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Zoux haaix nyungc ninh mv naaic wuov dauh m'sieqv dorn? Mienh muoz-doic aac, jiez gorn Tin-Hungh zeix mienh nyei ziangh hoc ninh zeix m'jangc dorn ndaangc. M'jangc dorn se zoux bieiv zeiv, m'jangc dorn junh zeiv mienh, m'jangc dorn nduoh ndongh forv, hietv nqoi nzuih nyanc orv. M'jangc dorn benx dorh mienh nyei mienh, goux hmuangv doic nyei mienh. Mv baac ih zanc zoux cuotv kang domh sic, Ziouv mv daaih lorz m'sieqv dorn. Ziouv daaih mangc jienv m'jangc dorn heuc jienv daaih, Aa^ndam aac, meih yiem haaix laeh? Naaiv se benx Ziouv daaih lorz mbuo baamh mienh, daaih lorz m'jangc dorn liuc leiz yaac goux mangc hmuangv doic wuov dauh. Ziouv daaih lorz ninh horpc zuqc mingh naaic m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn ganh caux naang gorngv waac. M'sieqv dorn ganh jiez gorn bun naang bieqc daaih, bieqc nzemx taux ninh nyei maengc, zoux bun ninh haih zoux dorngc sic. Mv baac ih zanc Ziouv daaih lorz nyei ziangh hoc, Ziouv mv lorz m'sieqv dorn, Ziouv lorz m'jangc dorn. M'jangc dorn benx bieiv zeiv, m'jangc dorn yiem ndaangc, m'jangc dorn benx Ziouv hatc ninh caux ninh gorngv waac wuov dauh. Weic zuqc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix zungh biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Ziouv hatc m'jangc dorn, Meih mv dungx nyanc oc. Nyanc mv duqv oc. Nyanc nor meih ziouc oix zuqc daic aqv oc. Haaix zungv nyanc duqv nyei, cuotv liuz zungh biouv meih za'gengh mv dungx nyanc oc. Nyanc nor za'gengh oix zuqc daic aqv. Naaiv ninh caux m'jangc dorn gorngv, ih zanc m'sieqv dorn zoux dorngc ndaangc, mv baac ninh daaih lorz m'jangc dorn. Naaiv se benx Ziouv. Ninh mv zeiz gorngv yietc dauh zoux dorngc ninh mingh guaix yietc dauh. Ninh jaa waac haaix dauh, ninh mingh lorz wuov dauh. Haaix dauh zipv jaa nyei waac, wuov dauh oix zuqc liuc leiz. Meih zoux bieiv zeiv, meih zoux m'jangc dorn, meih zoux yiem ndaangc wuov dauh, meih zoux hiuv duqv yie yaac hiuv duqv naaiv huingx gu'nyuoz nyei wuov dauh, meih zungv hiuv nzengc nyungc-nyungc, hiuv duqv toux haic. Mv baac ih zanc meih bun deix sic cuotv daaih. Ih zanc meih mingh yiem haaix mi'aqv? Meih muangx yie nyei waac wuov diuc hnyouv, meih hnamv yie wuov diuc hnyouv, meih a'hneiv yie wuov diuc hnyouv, dongh meih zipv yie nyei waac nyei wuov diuc hnyouv, ih zanc jiex haaix mi'aqv? Ziouv daaih lorz oc. Mienh muoz-doic, hnangv nor nor ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mienh buangh jiex. Yie mbuo kaux Yie mbuo dongh Ziouv siang-zeix daaih nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo duqv cing-nzengc, maiv zoux gorn bun yie mbuo sienx meih. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx duqv nyungc. Tov meih tengx yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo faaux taux wuov tin-dorngh, mbuo zaangc taaih meih, ceng meih nyei mbuox. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.